Trí dó híon beo díochaí brian an seo ag léamh na Nuacht as Meiriceá don 9 lá fichiad mína saona 2016. As bain me leis scéal príomh fictiúid an léinneamh le do Broin tá Cúba nó Broin marial was Fidel Castro idir an féidir le bhééis sin eicáil sin an scúine ag an Plaza de la Revolución in Havana. De riine atá ag dul faoi hosc idir Castro vad ó díorb agus Fidel Castro am go leor an Plaza de la Revolución ag tuairteach go chollagach faoi Meiriceá, faoi stáitianta Meiriceá. Cha bhaineann an scéal seo le Donald Trump freisin, mana bhfuil dul móram chuir sé gilc amach. Mana bhfuil Cúba sásta marga dhéanamh. Bhéidir nach tuiginn an bhear seo tada. Chuirí mé deire leis an go léir le Cúba. Tá sé tichead agus tócha, ní is agam. Tá spáinn sé seo bhí híon nach dtuigeann sé Cúba. Tá an tír sin faoi chomanachas le 50 bliana. Níl tuiscint na margaíochta rómhathe chu deireann. Agus níl siúl aige ach na sean choilm os cailt arís. Seo scéal nach raibh mé ag súil leis. Túr go márthaí Báchéasadh Assad sa tSiria. Agus an dúis a bhuaigh sé, má bhain sé an cogadh, an tír ina ciflí. Níl fágtha den tSiria ach leibbóga agus slamaicí agus giobal. Tá New York Times ag chur an bhilleáin Assad agus rialtas. Ní bheadh mise cho scioppaí sin ag túir sin. Bhí rá arm eile sa tír freisin. Na ceannarcaí a fuair tacaíocht go leor ó na tíortha iartharacha na stáitiantathe ina measc. Agus an Stát Islamach nach bhfuil éine I bhách leis. Níl fágthaí sa tSiria ach ceannairisc agus scris. Tá an tír mílte luite. Ach fós féin tá rialtas na Siria ag bailiú talún agus nirt I gceantar Aleppo faoi láthir ag cloí na gceannar ceach a bhí sa cheantar
I trescart na drúpaí go léir, go dtíonna áragus sléocht. Tá na ceanarcí scapaí roiig chora orb agus iad gleadú go mai. Tá siad ar I dethe sa ghainneamh lochanis. Agus táthraigh túr foiidir ar túidim dí is dingháilte de chuid Báchéasadh Assad go marthaí an deachtóid. Ní de bháir a stúime féin dal an scéal, ná de bhár a láidireachta féin. Ach de bhár na rúise, agus is éisteach seo, feici míad an rúise ar a seanléim go tobann. Tá siad más feared an CIA, Saoithe CIA aon rud ará, tríis tóchán na Stáit Aontaithe a thiontú, tá siad caithréimeach sa tSiria, tá siad nó bhí siad an oraí caithréimeach san Úcrain agus is leo an Meiriceá. Cínte cad í ghaeilge ar náit sin. Tá sé duna tseicáil ar sin gá mór leiscéal ach bhfuil mé duna seo nach duigid. Níor sin nach beidir gach séans go sa ceann eile. An Meiriceá, bhíon ceart agam ar dús níos choróna. Sé an rúis caithréimeach. Táthar ag tuairt le tuiscint gurbe Tom Price, Mán lia orthopéideach as Atlanta, Georgia, príomh rábha Donald Trump dá aire sláinte an rialtas nua. Má sé drochóra sé seo dá dlí sláinte Barack Obama mar ba náide tiomanta é de 8 sláinte Barack Obama. Den 8 cuaram sláinte I nachhuine. Dine sé sin cúis. Bhaí bachanní raibh phleananaí Donald Trump Báchéasadh a chuirtear ais. Nílas agam céim fá, bhí rialtas Meiriceá agus an CIA bia sásta úsáid heanna cadtaige gomach siad inai úsáid ríis ach deir se go mai trid mórálta agus dlíthúil má dhéanann Trump iireacht é a chuirtear ais. A bhfuil tar a rá ná ríre go bhfuil an CIA ag labhairt amach inai Báchéasadh mar siad san a chuir tús leis. Céir deile. Amadon éigen Abdul Artan. In Ollscoil Stáit Ohio, chuaigh sé le Riastradh, bhfuil cothach ferige é,
agus tháinig sé chóir isteach goisithe a gosán maidin déluain ó chun líne warú an sin léim séach sa gá agus rinne sceannach na daoine háartar go bhistm níor war séine ach ghorta sé éon daine déag ina measc micléin agus múnteoirí agus buil fórne na hallscaile agus ar nó ag chothú scail campus. Tá pictiúr mór eile chlúdach New York Times agus sin de fáistí bundúchasacha in Alaska sílim go bhfuil siad Hileán Bega amach na bhí me chunrá go bhfuil go raibh bainte go siúd leis na hallucins ach níthe ach cibé tá si de galúinte talún de bhár ahrú éráide agus taobh damhanda agus de bhár sin níl dar a ráha acab ach bóga agus is ráha pean war ar nó. Tá ar úsáid na Gearmáine mar chás profa i naí fuachaint. Féidir sin rá cléanchaint, caint chléanta. Mar táthar ag úsáid buileachra bóga ar í nua chun stoppachar le caint mí chaí agus ábhar bhradach ar Facebook. So profa atá stoch. Tá an tín ag scriosadh lonnaíochta in iarthar na tíre sílim bhí an foras tibéach mé an a ríis nó ní bheith mór an úsáid agam tibéad idir se go leor bé an foras tibéadach is mó ar damhne. Is chosúil go bhfuil an tín immert feachtas géir bhúdachas agus ananas tibéadach bhfuil áir. Tá an scoutir seo Dylan Roof chun féin a chosint os chóirte as 9 daoine gorma warú in Charleston, South Carolina. Ní dóilem go nairóí go róháil in a chosint agus beidir ná cheartta mé rá ach bhhailem go bheic an deall sin i brísún go deire a híl. Ólaíocht tá chláir Medicaid stát
Ashig Lidiani, Yahuiad, vi borre fúb, Marial an acht chúrum lais in achhaine. Agus as sin tá clúdúnis ag daoine a lábhachú nach rá clúdú árachas acu hena féin. Chuim sin sórt iontas orm go bhfuiltaí duine a lábhachú ar na sráideannaí agus nach glúdófaí iad sí bhealach go bháin nó bhealach eile. An BQE, Brooklyn Queens, Bronx Queens, Brooklyn Queens, sílim. Is mótar bhealach seo chean bliain an dá bhaile sin, Brooklyn agus Queens, agus is capal oibre an bóthar seo, agus dul iníis, agus do réir sin táthar ag caint faoi athlánú agus ceartach chuirnú. Bhí ceart na bóide seo athlánú, cos nó is sé 1.7 milliún dollar slána scéalaí. Sin airgid mór. Bhaileo hia Curtis Granderson im leor dhéir chluife leis na Mets. Bhain do thursúil achaíonn sé le carhanis in Nuacht agus i Chicago áit tóidgiúé. Trevor Noah an láithreoir telefíse an Daily Show. Sínan sé chursís a óige léanmhar san Africas. Sér is tedal don leabhar ná rugú imá chuirmé, mar ar nó bhí sé na in dlí do dhaoine gorma daoine bána fósa. Ach hála sé. Rugú de bháthir seosa agus áthir elvéiseach Gearmánach. Óige coscroch de réir dealú bhíige ach má sé d'aidir go mbeidh leis, cóníarnis Meiriceá ag chur chlár mór le rách an láthir ar a telefís. Bailó dír. Well, Leonardo da Vinci. Léimen scéal seo henas New Yorker sílim bhí díoltóid álíne elvéiseach in nachran, in éivré goibhlint le bhailithóid rúiseach I dtíobh fictúid costasach. Ach farir do Sotheby's tá siad san inis in achran agus I wastú sa chaibhlint. Rud nach rá siad ag súil leis agus rud nach rá ag testáil bhaithe. Well, sinníad na scéalta mór, bhfuil íon frásí nó focail nua go man seo ní dóilem go bhfuil so chuirtí me ex mór an nuachtán le Spáint go bhfuil an nuacht sin léite agam an vlog agus tá súil agam go maiid a caint le chéile rís ar bhád ach is an dá lín
Guim rat dé ar if goléad agus tásúlagam go mbeidh muid caintlí chéile ríis sarwad. So, tógi go bugé, tá má inniu cáilte go mar seo, sin mé. Slán is.